Pa algun luna kaba Dienst Technische Inspectie a para proseso di duna afsprak pa keur vehíkulo. E motibu su tras ta ku DTI kier drecha nan sistema i enfoká ariba mehorashon di servisionan na nan klientenan. Djaranson dia kuatro di yüni nos lo kumsa tuma afsprak trobe i esaki ta bai a base di un regla nobo no. E kliente tambe lo mester bai adaptá su mes na e sistema nobo aki. E sistema nobo lo ta bai ta di e siguiente forma, ora e kliente mester bin personalmente na DTI pa hasi su afsprak. Esaki ta enserá e tin ku promé pasa na bali e kasir. Pa paga promé. Tin ku paga promé i pa e bai smooth, nos bisa e no tin tardansa, e ta bin ku su kwitansi bieu, anto a base di esei ya e kahera sa kaba kiko e suma ke tin ku kobra p'e. E ta paga, anto e ta haya fe di e kahera un formulario ku e ta bira su papel di afsprak tambe. Ku e papel ei e ta pasa na bali, bani pariba. Anto bani pariba e e ta wòrdu atendí, anto nan ta haya un fecha i un ora ku e mester presentá pa su keuring. E suma pa keur outo ta varia i ta dependé di ki tipo di vehíkulo un persona ta manehá. Pa gran parti e suma ta entre 30 florin pa keur outo. Una bes e pago a wòrdu hasí, un sita lo keda stipulá pa por keur outo dentro di un siman. E ta bin riba lista, nos ta bai traha a base di un siman. Nos ta duna mas leu ku esei. Esei tambe ta yuda pasobra tin biaha bo ta den pasado resien nos ta ta duna aki dos luna un afsprak. E kliente hopi biaha ta lubida ku e tin afsprak mes. Nos ta preferá di tene den siman pa siman E asina ku un dia yena nos ta yena e dianan, anto e ta nos ta haya un otro dia aserka pa sigui traha afsprak. E ta haya un fecha, e ta haya un orario, anto riba e dia di keuring e mester presenta ku su papelnan di registrashon na belasting, tambe ku su seguro balido. I asina aki ku e por wòrdu yudá mas rápido posibel, ku no ta trese tardansa tampoko den e papeleo. A tuma nota ku hopi hende ta yama i hasi afsprak i na final di dia no ta presentá riba e fecha stipulá pa keur nan outo. Esaki ta un di motibunan dikon a skohe pa kambia e forma di duna servisio i a kuminsá ku e proseso di pago adelantá. Esaki ta un siguransa ku klientenan lo presentá na nan sita i lo mehorá e tempu pa por risibí un fecha pa keur outo.